Good morning. Mitas tagkuan gulay. Tinangkong oh. Wala man siguro tinangkong sa Maynila. Maayon ng tinangkong. O tinangkong ba ni? Emily, tinangkong ba ni Emily o ganas? Ganas ba ni? Kaning gagmay? Asa may tinangkong ani kaning gagmay? Kani ganas ni. Kani unsa man ni? Kani tinangkong ni. Kani? Ganas. O asa ba? Kani tinangkong ni. Wala mo kuha. Ah, tinangkong din ni. Kani tangkong ni. O kani, ganas man po siguro ni. Dili, tinangkong na. Ah, tinangkong ni. Na. Pino ba yan? Murang po. Kuha ganas? Oh, di ba ni ganas? Kurang ganas. Oh. Tinangkong ni guys sa probinsya. Sa Domingo na. Magdala ko. Ibutang nato ni isda. Kuan. Oh, half cook lang.